Il était une fois un gentilhomme français qui se vantait devant un Basque d'appartenir à une lignée datant du 8e siècle. En toute simplicité, son interlocuteur lui rétorqua « Nous les Basques, nous ne datons pas ». Ce joli trait d'esprit, rapporté par Michelet, montre toute la grandeur de ce petit territoire, enserré entre mer et montagne. Car si nul ne connaît exactement l'origine du peuple basque, il fait assurément partie des plus vieilles civilisations européennes. On se plaît à imaginer de généreuses fées penchées sur le berceau de ce fier pays qui aurait saupoudré, un peu partout, beauté, mystère et magie. Pour sa part, Roland Barthes s'est plu à célébrer la lumière du Sud-Ouest. Cet écrivain, natif de Bayonne, y a également passé ses vacances d'adolescent. Pour le voyageur en provenance de Gironde, cette ville constitue en tout cas un point de passage aisément reconnaissable de la frontière entre Landes et Pays Basque. Les arènes actuelles rappellent l'une des plus vieilles traditions de la cité. C'est en effet à Bayonne que fut donné le spectacle de la première corrida se déroulant sur le sol français en 1701. Située au confluent des eaux de la Dour et de la Nive, Bayonne fut longtemps contenue dans un corset exigu de défense militaire dont une pièce maîtresse est ce château vieux. Derrière les remparts lâche-paillés se dressent de hautes demeures aux allures de forteresses verticales. Les deux flèches de la cathédrale Notre-Dame dominent l'ensemble. À la suite du mariage d'Aliénor d'Aquitaine avec Henri Plantagenet, la cité va passer durant 3 siècles sous domination anglaise. Dans la nef de l'église, les 3 léopards d'or, armoiries du roi d'Angleterre, rappellent cette ancienne alliance. Mais en 1451, les Français assiègent la ville et la soumettent à leur volonté.